pangga. Achuchu. Energy FM. 107.7. 107.7. Energy FM Kalibo. Hi, pangga! Hi, pangga! Huwag mo'y sabihin radyo. Sabihin mo, Energy! Sabihin mo, Energy! Noon, ang simple lang, sa isang pihit sumasaya ang buhay. Ngayon, ang dami nang nagbago, pero kahit ano pa man ang mauso, radyo pa rin ang gusto ko. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep, tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya, Energy FM, nagbibigay saya. Tama. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo 107.7 Energy FM Kalibo. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Hi, pangga! Energy! Huwag mo'y sabihin radyo, sabihin mo Energy! Balita, may iba't ibang mukha, may iba't ibang anggulo. Tayo na't hanapin ang sakto, tamang anggulo, tunay na mukha ng balita sa Prangkahan. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan! Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Prangkahan. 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 Good morning. Magandang umaga po. Mayad-ayad nga agahon, bilog nga probinsya't Aklan. Mayad-ayad man nga agahon, bilog nga banwa't Kalibo. Good morning, Bagong Pilipino! Prangkahan. Prangkahan. Alas 4:37 aton nga oras. Siyempre, pagbugtaw ta, dayawon ang Diyos sa gihapon sa bag-ong adlaw man nga nag-abot sa atong kabuhi. And thank God, it's another Tuesday. Ika-12 eon kita sa buean it Mayo, dag-on 2026. Prangkahan. Prangkahan. Pero nga banyaban ro indi malipatan nga petsa sa buean it Mayo hay haron ngani ron, no? Kahapon ngato. Ay, malisod ana nimo to nga lipatan. Pagbaylo it Senate President, pagpakita ni Senador Bato de la Rosa. Hasta kuno makaron, abo pa tong tawo sa guwa it Senado. Sige ha gid, ah. Ba, hay ro ICC ngara may pagka-kuwan man gali, no? Something else. Prangkahan. Prangkahan. Sige, ang istoryahan ta mangan-angan, don't worry, be happy, ah. Habang kamo rina hay nagaunat-unat it inyong kun ano nga parte it gawas. Pati ro ugat unaton. Prangkahan. Prangkahan. Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart nga always nagapamati, always nagapati, ag always nagaapin sa 107.7 Energy FM Kalibo, a blessed Tuesday morning katon tanan. Asyenda sa banwa it Altavas ba, sana all. Nga importante ta sa amon sa bukid, may bugas ag may ugang ibis, solve ta. Pwede eon dayon don nga i-garnish ni, ano ba garnish? It daya nga daghog or abagong, di baga, Kasimanwang Vince Imahe, partner, sir. Aman may layi, may ordinansa nga nagabawal nga abi imo tang pang-garnish hay mga naya nga abagong ag daghog. O, di gani kinudkod nga naya nga kon may galingkad dina, pangayo't sambato baga o sambuo. Ag imo na nga kuskuson, lingkad, kahumot pa, aromatic pa, ha? Prangkahan. Kanami kaya ro lingkad kon imo nga nay supaon. Supaon mo ako. Hambae it lingkad. Ay, by the way, speaking of lingkad, pila man kaya makaron, no? Ginahugdan pa kaya ro aton nga mga coconut farmer sa paglingkad? Kamahae ko naya nga gasolina. Ay, ro pangtughong man nakara si nana ko manuglingkad man. Ay, dapat may pauk-ok pa abi. Tanan lat-a makaron nga bagay sa kalibutan may suhoe. Demanding pa it uk-ok. Ay, ikaw lat-a pagsaka rina kay ing niyog kong indi ka. Abo pa ta't hinala nga. Prangkahan. Iba man makaron, mapahilamon ka sa ganas, demanding man. Ay, kon indi ka tibo, ay may porpisyo ta kami. Ay, pangbaligya lang ro mga ganas karon nagpatindugan it gasolinahan. Prangkahan. Prangkahan. Ano ro mga nagkatabo man kahapon ag kabii sa aton nga probinsya't Aklan? Prangkahan. Prangkahan. Ba, sunod-sunod rong mga accomplishment it aton nga mga kapulisan kahapon, ha? Sige, react eang una sa social media. Para kon mas maintindihan hay naya nga maybe magahagan-hagan. Alinon mo gid lang ron do tawo makara gausoy it paraan nga makakwarta. Bisan kita-kita lang man nga mga pigado rong magtuntuhanay. O, taya mo, taya ko, taya naton tanan. Sugae pa more. Ay, man mana Kasimanwang Malbert, kon sa gobyerno hay okay gata. Hay oo ngani, duyon ngani, hambae ko ay birahi ta ninyo. Prangkahan. Prangkahan. Habal-habal driver ka abi, tapos ginhawa mo't kinatilinipon it naya nga pasahero, tapos itaya mo man dito. Sige't a! Sukoe't a! Mangayo galing it naya nga bulig sa gobyerno pangpiyansa. Ag bumalik uman, sige't a. Suyaan ta naton to, kuan, hibaygan ta eang. Okay man lat-a ron sa part it gobyerno, ano man lat-a sa mga pulis ta, i-file-an ka man lat kaso. O, mga kasimanwa, di baga? Kundi pati ro pulan, nagasa. Ay, Mariones, o. May ginasinghot. May nahuhumgan pa ko, basi sa pilang adlaw, may mga pulan pa gid ngara nga madagasa. Aman man na gobyerno gid ro may karapatan nga magtukod it daya nga, o, amusement, amusement. Hay ba, amusement. Ay, wa man don, eh. Basta importante, ang mahalaga, ipadakop galing sa tropa. Pangabay, like and share aton ngara nga palatuntunan. Naka-live stream kita, siyempre, simulcast via Aklan Cable Channel 3. Prangkahan. Prangkahan. Sa tanan naton nga mga pinalangga, ha. Sa mga kasimanwa ta nga responsable, dire-diretso rong mindset, insakto rong mentality. Wa nagapaapekto sa nagakagatabo sa palibot, kay man nagapati nga scripted man lang. Ginagisa kita sa sarili ta nga mantika ag sabaw. O, indi pwede nga magtinamad, ha? Abo nga mga 4Ps beneficiaries kuno nga nagahueat sa aton nga hinuguran. Mga kasimanwa. Bangon, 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 bangon. Prangkahan. Dapat kuno temprano pa magbugtaw ug maghugod. Hay nagahueat it aton nga hinugdan, buwis. Pati man do mga benepisyaryo. Para indi man tanan, ha. Kon nagabasa, magbasa lang gid man it insakto. Haman naga-react kita kon siin pa maagto ro mga katas it aton nga mga buwis ay. O, naga-react eang ro iba dahil sayod nga ginatilinao kuno rito, ginabulig bilang ayuda sa mga nagakinahanglan. Kabuhay eon don. Ro ginaagyan-agyan mo ngaron nga tulay, may parte kadi karon, bug-a galing sa pilang adlaw. Bangod sa buwis nga ginatawag. Prangkahan. Prangkahan. Rong mga serbisyo ngaron sa gobyerno, may hueay ka karon, don't worry. Mga gusali, building, public market, ultimo pintura it public CR nga ginagamit mo kon amat, may hueay kadi karon. Ngani nga imo man dong diretso kon higkuan mo o indi. Mindset daw. Prangkahan. Prangkahan. Alas 4:45 aton karon nga oras. Ay nano eon, Pilipinas, kaya pa nga maghimakas. Ro sitwasyon naton ngara nagatiyog-tiyog lang sa alima it mga politiko nga mga gamhanan. Paalin, pangutana ta kon halimbawa, ha, sa aton nga tanga kubos nga forecast, mga kasimanwa, nga indi eon kinahanglan kutan-on si Baldwin. Pagpananglitan nga maaresto gid si Senador Bato de la Rosa nga pilang buean eon nga absent. Ako nagabaton pa sweldo man da. Mga kasimanwa. Sumaga-saga ka guro karakana ag nayang straight mo imaw it pangutana. Basi kon straight ka man kon anang inumok. Bahoe mo na abing tawo, pero masuko man ako kana kara bueong-gueat ueo ko na ang angon. Pareho kaming kalbo. Mariit makara ro mga kuan, ha. O, tapos, sara ro plastada. O, kon anano, pero may domino effect gid ra man pati sa aton nga papolitika sa probinsya it Akean, bantay baga. Ro mga gina-mold-mold ngaron nga mga plano, kon indi ra maapektuhan. Kon sin-o kuno makaron do mahumot, igto man ikaw maapin-apin. Madudot-dot-dot-dot man. Aman, tanan mga lideres ta sa Akean, nagboto kay President Bongbong Marcos kon nagligad ay. Prangkahan. Prangkahan. Ay, galing sa ngaean nga administrasyon hay dayaw-dayawon man don. Prangkahan. Prangkahan. Kita na lang ro magbuhi sa aton nga gobyerno, bahala eon sanda rina galing magtao-tao kuno it ayuda. Tapos magpinangutang rito, mga kasimanwa, na-hostage eon do aton nga kinabukasan. Puro lang panupot. Sana all. Oil subsidy. Mayad sanda ra ay naya nga kwarta naton tanan do andang ginatayon it krudo ag gasolina. Animal nga klase it sapat. Prangkahan. Prangkahan. Sa tanan naton, siyempre, nga mga suki man, mga tagpaeamati, agahon pa nagabugtaw, kaparte eon it aton ngara nga pang-agahon nga sirkulasyon. Good morning sa aton nga mga gasoline station. O, nga nagaamat-amat eon bukas, do iba ngani 24 oras man. Wa git discount rina. Pero mga kalbo, wa't discount. Pa-rollback, rollback pa. Obraha lang nga 2,000 do litro, agod masayran ta. Prangkahan. Prangkahan. Mauron lang gid abi sa ulihi, no? Ay, kaeuoy man do mga saeakyan. Alinon mo ro mga Ford ngaron kon di ka katakot? Ha, mga kasimanwa? Alinon mo ro mga NMAX ngaron? Puro lang padayaw-dayaw. Prangkahan. Prangkahan. O, naka-like and share eon baga sa mga wa pa. Again, like, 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 share, share, share. Magpadaea man inyo karon nga digital star sa aton nga digital page, mga kasimanwa. Prangkahan. Prangkahan. Sa aton ngara nga pag-ililiba, siyempre, may mga pa-shout out kita, ha, o butang sa comment section, o di gani pamati eang sa radyo sa 107.7 Energy FM Kalibo. Morning sa mga members, by the way, it Ray and Villanueva family. Prangkahan. Prangkahan. Sa tanan naton, again, yung mga suki certified sa 16 tanan ka kabaranggayan iya sa bilog nga banwa't Kalibo, welcome sa palatuntunan. Kama naman sa mga pinalangga naton rina nga mga suki, mga pinalangga ta, ha, bugtawon, ina sa bilog nga ista't Boracay, mainland Malay, Buruanga, Nabas, Ibajay, Tangalan, Makato Numancia, Malinao, Lezo, Libacao, Madalag, Balete, Batan, Altavas, and New Washington. Sa mga ginakaidawan ta man nga mga kapartidusan, kaparyentihan, sa kon siin man kamo nga parte't bilog nga Western Visayas, maganang umaga po. Bilog nga Panay Island, good morning. Bilog nga Region 6, mayad-ayad nga agahon. Siyempre, sa mga listeners ta sa bilog nga Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Alas 4:50 aton karon nga oras, mainit do ueo ko mga tawo nowadays. Bangod man sa bilog kara ho sa mainit ngara nga panyempo, naganubo rong level it tubig. O, kon mag-abot rong oras nga magtigo euman do aton nga tubig, mga kasimanwa, sa aton nga mga kabukiran, mga, tawag kara ho, mga sapa, mga tuburan. Ag mainit do tiyempo, gusto mo angan-angan ligo. Sa iba, di wa matatsugon. Gailinaway euman do tawo. Yehey! Away pa more! Prangkahan. Prangkahan. Nagakalipat eon dayon kita nga magpaubos, magpamati it rason. Puro gusto naton, puro lang baba, sangag, baba, sangag, ha? O, mangan-angan, gabuon ko ikaw, ha? Ande! Ay, kabay pa, in fairness nga safe and sound guro do kwan, sitwasyon it ginngabo ngato ka Abi sa Aquino, Ibajay. Mga bagay nga indi gid madaea sa istorya. Gusto gid, wa lang pagukpit granada, baga gud. Prangkahan. Prangkahan. Kat granada ba kon nga prutas, ta kon may iya ron sa aton. Ay, dali, ang alas 4:51 aton karon nga oras! Matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Grabe ro tensyon, ha, in fairness, tensyon. Puro bagatyagon. Makaron do nagakatabo, naobserbahan ta sa aton nga palibot, puro bagatyagon do nagadaea sa aton nga sitwasyon nga mga Pilipino. Senador Bato de la Rosa nga, as expected, bilang isaeang ka opisyal it gobyerno, oriented sa protocol, oriented sa tama nga pamatasan, behavior, hay makaron hay duyon ta abi ro ginakuan, ginasakdag. No? Mga kasimanwa, di kara gid ra nag-umpisa haeos ho. Maybe may nagaobra man kara before, pero bukot mauron baga. Sa panahon ni former President Tatay Digong. Mga kasimanwa. Okay man don, alinon mo hay na-culture shock, pero hay sa pagka-culture shock, ginpalakpakan, gindayaw-dayaw. Mga sinanggano baga nga style it pagpamumuno. Although kinahanglan gid man kunta may isog. Mga kasimanwa. Ay tapnan do iba. O, pati sa Senado, masinggit kayo na, "Tutang ina." Tuta baga, tuta, tutoy. O, pero ina, uta. Mga kasimanwa. O, expression hay, alinon ta gid lang, na-inspire ta ro iba, pati president, gin-una-unahan gid. O, because of that, natapnan baga ro iba naton nga mga igmanghod nga muruyon gali rong mayad nga pamaagi. Pero sa iba, panahon mga 60s, 70s, no? Behavior eang, mga kasimanwa, indi ka basta-basta nga makasueod sa standard it gobyerno. Oh, in fairness, may tato ka, ginakahigkuan ka't ingkato. Ha, mga kasimanwa? Ay, tan-awa na mga unga. Indi man tanan bukot si Inday Sara. Ikaw ana sa panahon it aton nga mga kalolo-lolohan, no? Babayi ka, nagapanapungo ka, makahuya ka't inggat, no? Makaron tay ginasakdag, ginadayaw ta. Paki pa sa social media. Mga kasimanwa, kun ano rong bulok, imaw ro ginapalakpakan. Imaw rong ginaapinan. Oh. Ngani bahala o ta galing ra, no? Aton ngara nga sitwasyon nga mga Pilipino, naiipit kita kun kita mag-analisar sa away between sa administrasyon ag previous administration. Nagatiyog-tiyog man kita. Kun magpakita it kaeas ro sambilog hay, kapin pa kun gaapin to sa pihak, ayos gid dayon. Oh, mga kasimanwa, ag nalilipatan ta, ay drama man kuno ngani ra, diversionary tactic. Nalilipatan ta eon kun ano rong minatuod nga sitwasyon naton nga mga Pilipino. Wa ta katon it naya nga nagaapin. Wa eon katon it nagadepensa, mga kasimanwa. Anda lat ang sarili makaron it taga-gobyerno ro, di man tanan. Ro ginailinunan nanda, impeachment, impeachment. Impeach! Impeach! Aran niya! May pagpakdog ag dikaron do mahuhuga nga punto, mga kasimanwa, ro mga asik-asik kuno ngara it aton nga mga taxes. Ina man na, agto budgetan ta man do mga makaruyong tawo. Impeach! Impeach! Aran niya! May mga kwarta man baga kamo, may mga manggad, wa lang ninyo pangbarila baga para matapos eon lang. Kasabad nga! Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! By the way, nagapaabot man kita it pagkalisod sa mga nakakilaea, by the way, no, kay Mr. Boy Gonzales, isa ka media practitioner. Although idto man ato namatay sa Manila, mga kasimanwa, no, sa Kapitolyo it Manila. Sa mga nakakilaea, o naginbawian it ana nga hueam nga kabuhi. May your soul rest in peace, no, sa mga kabaro naton sa media profession. Boy Gonzales, dati man nga taga-DZRH. Prangkahan. Prangkahan. Alas 4:56 aton karon nga oras, by the way, mga kasimanwa. Makarang adlaw it Martes, ha? May mga kasakuon, may mga importante nga appointment. Ay, kabaw sa tanan karon, mga kasimanwa, dapat nasa to-do list. Indi pagkalipatan nga mag-take it DTX 500, makabulig na sa paglimpyo it imo nga atay, paagi sa pagbuoe it mga higko, mga toxins nga halin man mismo sa aton nga ginakaon ag ginainom kada adlaw. DTX 500 ro may pinakamataas nga ORAC ukon oxygen radical absorbance capacity value. Raya ro aton nga masaligan gid nga power antioxidant. Imaw man daw naga-flush out it mga higko or mga free radical sa aton nga dugo nga wa kita kasayod nagiging kabangdanan gali it pagkasamad it atong atay. Sa DTX 500, protektado kita sa delikado nga fatty liver nga kon mapabay-an, kabangdanan man it cirrhosis of the liver or cancer sa atay. Likawan ro paghubag it imo nga atay. Mag-DTX 500 kada adlaw. DTX 500, sarang mabakae sa mga butika ag sa Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center, Refendors Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. Shout out, shout out anay kuno kita para nga indi malipat. Kasimanwang Leona Palmon Mijares, good morning. Sa tanan nga mga members man it Mijares ag Palmon family. Oy, kay Sir Palmon man una sa Banga PNP, sir, good morning, ha. Partner, kasimanwang Rospino Gregorio, mayad nga agahon. Kay Ma'am Helen Nagal, good morning, ma'am. Makara do bisperas again ngatong ginhambae mo kahapon man. Oh, sige, advance happy fiesta. Sa may Singay to, no? Singay, Madalag. Pat ako ra akon tabi nga na-recall, ay piyesta ta ro lugar hay uwa. Siyempre, kasimanwang Vince Imahi, partner, sir, mayad man nga agahon. San-o man do piyesta sa Kinalangay? mga wa pa maka-like and share, pangabay ha, like and share, mga kasimanwa, aton ngara nga live stream. Standby sa iba pa nga mga balita ba, may mga nagareklamo ham-an kuno ginadakop ro mga sangkiri man lang nga kwarta. Igto ninyo sa korte i-eksplikar. Ay, may mahimo kita ipiyansa ron. May mga nagkadakpan kahapon sa pool baga ngara nga hampang ho. Ako pati lamisa, nagasa. Baygan ta gid lang man dun, mga kasimanwa, ay muruyon eon kuno ro pangabuhi, intrahan pa sugaw-sugaw. Ay, kun do gobyerno may sarili nga sistema, kita man nga mga pigado, naga-create man para nga maka-survive. Survive baga ron nga kwarta ku kapareho mo man nga habal-habal driver, hingabuton mo man. Nagtumbo kamo, nagtung-it, nagbugo-bugo. Ay, duna abi kuno katon nga mga tawo hay masinadyahon ngani nga. Ay, kuno uso ro bug-oy, magkaroon bug-oyan ba? En punto alas 5, standby, manumbalik kita pagkatapos kina maminsan nga mga reminders, pangabay. Ungat-ungat sa kamo runa! May family history bala kamo sang diabetes? Mag-DTX 500 ka! Mataas bala ang imo blood sugar? Mag-DTX 500 ka na! Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500, garantisado, epektibo, ara mismo. DTX 500, DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang natalupangdan ko nga mapula-pula akon ihi bangod gali sa kape nga akon ginainom. Gintestingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katin-aw sang akon pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Aklan Cable TV po, at your service. Uy! Aklan Cable! Nandito na sila! Malinaw na cable TV para sa pamilya o unlimited internet na kailangan para sa negosyo, assignment ni bunso, at video call ni ate sa abroad. O kumustahan nila nanay at tatay, sila'y iyong maaasahan talaga. Magtatatlong dekada na walang palya. Kaya tiwalang-tiwala ako, siguradong konektado. Tunay pa ang serbisyo. Okay na po, ma'am. Maraming salamat, Aklan Cable TV. Para konektado sa maaasahan at tapat na serbisyo, bumisita sa Trigar Building, Pastrana Street, Kalibo, Aklan, or tumawag sa 268-4335. Aklan Cable TV po, at your service. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. I'm grateful to have met good friends here at work. Our favorite bonding during breaks is ang amon coffee time together. And our coffee of choice, MX3 Coffee. It is a low-acid coffee and also a high source of vitamin C and calcium. On top of that, gabalon man ako sang MX3 capsule. Amo ini ang akon kapartner everyday, kaupod sang proper diet and exercise. Ako si Mar Soriano, kag diri na ako sa masaligan nga tunay, natural, kag orihinal, MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa halagang 60 pesos lang, makakatulong ka na, protektado ka pa. Maaari ka nang maging bahagi ng Philippine Red Cross Membership Program. Bilang isang member, meron kang access sa iba't ibang services at assistance ng Philippine Red Cross. Ang iyong pagsali sa membership program ay magbibigay rin ng suporta sa mga serbisyo ng Philippine Red Cross na tumutulong sa mga taong nangangailangan. Maaari kang pumili mula Classic Membership, Premier Bronze, Premier Silver, Premier Gold, Premier Platinum, Senior Membership at Senior Plus Membership. Bumisita sa pinakamalapit na Philippine Red Cross chapter o pumunta sa link na ito. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Halika na at maging miyembro ng Philippine Red Cross Membership Program. Dahil dito, nakatulong ka na, protektado ka pa. Mga katagumpay, pakinggan natin ang isa na namang kwentong kagalingan ng ating mga kababayan. Kuya Boy, ako po si Dave Esposo ng Bayambang, Pangasinan. Kuya Boy, mag-71 na po ako niyan. Umiinom na po ng rice coffee? Sa 2 taon na. Ano po yung mga nagbago po sa inyong kalusugan simula nang kayo po'y uminom ng ating rice coffee? Kuya Boy, malaking pagbabago ng aking pangangatawan dahil po lumakas ang pangangatawan ko. Marami, Kuya Boy, ng pinagbago. Araw po ito, Kuya Boy, sa umaga. Opo. Yun ang kape namin. Opo. Tapos tanghali, Hindi. Tapos, ito, bago matulog, tulad, Kuya Boy, ng ano, yung lalakas ang pangangatawan mo. Pagtulog mo, ayos din. Yung pagbabawas. Ayos din, Kuya Boy. Kasi kung sa dalawang beses pa, isang araw, tapos malakas kumain. Malakas yung pangangatawan ko, malakas. O, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Whirlpool simplifies daily life with innovative appliances for laundry, cooking, and cooling. And at the heart of it all is the Whirlpool refrigerator, helping to keep your food fresh and your kitchen running smoothly day and night. With Whirlpool's Zen Inverter technology, it cools efficiently and saves energy. Whirlpool, American innovation that works for your lifestyle. Making your world a little easier. Whirlpool. Nagapalandulom bala ang imo panulukan? Magalingin bala ang imo nga ulo? Masami nagapangihi? Masami ginauhaw? Basi may diabetes ka na? Mag-DTX 500 na. Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500. Garantisado. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Agod nga magpabilin nga alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. Working is fun if you have colleagues who treats you as a family. We do work and enjoy our coffee together. Sa kape, we only choose the low acid kag high source sang vitamin C and calcium nga MX3 coffee. Kapartner man sini ang MX3 capsule, cholesterol and fat-free, gani masaligan. Samahan pa ng tamang pagkain at ehersisyo. Ako si Mildy Pantinos, kag bilib ako sa MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Alas 5:06. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan! Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Prangkahan. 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 Alright, welcome back, mga kasimanwa, ag welcome again sa pamukaw-pukaw anay nga parte it aton nga palatuntunan, ay ho. Ala, sige, pili lang, pili lang, pili lang, ha. Muro ito mga masangag nga boses mabatian sa mga merkado publiko. Pero dali eang gid, ro iba, wa pa ngani kaabot sa tindahan, nagbugaw kuno ro iba. Sige, bago kamo maghalin, o, kape-kape anay runa ag magpamati sa weather forecast ta. Oho, naka-ready eon man, very good, ha. Dire-diretsuhon ta na lang anay. Ano baga ro magiging panyempo naton makara nga adlaw it Martes, mga kasimanwa? Much better aton nga taw-an it tagupangod. Taw-an ta it importansya ro aton nga weather forecast. Matter of fact, si DOST PAGASA weather forecaster Veronica C. Torres naka-ready eon para sa pinaka-latest man naton nga Energy Weather Report. Magandang araw. Narito na ang pinakahuli sa lagay ng ating panahon ngayong araw ng Martes, May 12, 2026. Narito ang ating pinakahuling satellite image kung saan meron tayong dalawang minomonitor na low pressure area. Itong una na nasa loob ng ating Philippine Area of Responsibility, ito yung si dating Kaloy. Kagabi ng alas 8, nalusaw or humina na nga itong si Kaloy at naging isa na lamang low pressure area. Kanina alas 3 ng madaling araw, huli itong namataan sa layong 690 kilometers silangan ng Catarman, Northern Samar. Etong low pressure area na ito, hindi naman nagkakaroon ng direktang epekto sa kahit na anong parte ng ating bansa at hindi na nga natin inaasahan na muli pang magde-develop into a tropical cyclone. Samantalang itong isang low pressure area sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility, kanina alas 3 ng madaling araw, huling namataan sa layong 1,680 kilometers east ng northeastern Mindanao. Itong isang low pressure area na ito, hindi rin natin inaasahan or napakababa ng tsansa na maging isang ganap na bagyo at hindi rin natin inaasahang papasok ng ating area of responsibility. Hindi rin natin inaasahang magkakaroon ng direktang epekto sa kahit na anong parte ng ating bansa. Para naman sa lagay ng panahon ngayong araw, simulan natin sa Luzon. Sa Metro Manila at sa buong Luzon ay inaasahan nga natin yung bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin at may mga tsansa ng mga thunderstorms pagdating ng hapon. So, inaasahan pa nga rin natin yung mainit at maalinsangang panahon ngayong araw. Although generally, in the next 3 to 5 days, patuloy pa rin nga itong fair weather condition na may tsansa ng mga thunderstorms paghapon, hindi rin natin tinatanggal yung posibilidad na sa may silangang bahagi ng Northern Luzon by Saturday ay posibleng maging maulan. Agwat ng temperatura ngayong araw sa Metro Manila ay 27 to 35 degrees Celsius. 18 to 26 degrees Celsius sa may Baguio, 26 to 33 degrees Celsius sa may Laoag, 27 to 39 degrees Celsius sa may Tuguegarao, 25 to 33 degrees Celsius sa may Legazpi, at 23 to 33 degrees Celsius naman sa may Tagaytay. Agwat ng temperatura ngayong araw sa Puerto Princesa at Kalayaan Islands ay 27 to 33 degrees Celsius. Para naman sa lagay ng panahon sa may Visayas at Mindanao, inaasahan nga rin natin yung mainit at maalinsangang panahon, umaga hanggang tanghali, at pagdating ng hapon, tumataas ang mga tsansa ng mga localized thunderstorms. Inaasahan nga natin yung same weather at least in the next 3 to 5 days. Kaya patuloy pa rin mag-antabay sa mga ilalabas na update ng PAGASA. Agwat ng temperatura sa Iloilo at Tacloban ay 26 to 33 degrees Celsius. Ang pinakamataas naman na temperatura sa may Cebu at Zamboanga ay posibleng umabot ng 33 degrees Celsius. Agwat ng temperatura sa Cagayan de Oro ay 26 to 32 degrees Celsius at 26 to 35 degrees Celsius naman sa may Davao. Update naman sa heat index kahapon, ang naitalang heat index sa Metro Manila ay 41 to 42 degrees Celsius. Pinakamataas sa may Camiling, Tarlac na umabot ng 45 degrees Celsius. And then 44 degrees Celsius sa may Laoag City, sa may Ilocos Norte, sa may Tuguegarao City, sa may Cagayan, Iba, Zambales, San Ildefonso, Bulacan, at San Jose, Occidental Mindoro. Ngayong araw naman, tinataya ang 41 to 42 degrees Celsius na heat index sa Metro Manila. 45 degrees Celsius ang pinakamataas na tinataya ngayong araw sa may Tuguegarao City, sa may Cagayan, 44 degrees Celsius naman sa may Esiaga, Isabela, 44 degrees Celsius din sa may Casiguran, Aurora, Camiling, Tarlac, San Jose, Occidental Mindoro, Cuyo, Palawan, at sa may Borongan, Eastern Samar. Para naman sa lagay ng karagatan, wala pa rin tayong gale warning sa kahit na anong dagat baybayin ng ating bansa. Sa Kalakhang, Maynila, ang araw ay sisikat ng 5:29 ng umaga at lulubog ng 6:16 ng gabi. Huwag magpapahuli sa update ng PAGASA. I-follow at i-like ang aming X at Facebook account, DOST-PAGASA. Mag-subscribe sa aming YouTube channel, DOST-PAGASA Weather Report. At para sa mas detalyadong impormasyon, bisitahin ang aming mga website, pagasa.dost.gov.ph at panahon.gov.ph. At yan nga muna ang pinakahuli sa lagay ng ating panahon. Mula sa Weather Forecasting Center ng PAGASA, Veronica C. Torres, nag-uulat. Energy Weather Report. Prangkahan. Prangkahan. Alas 5:13. Energy Weather Report. Prangkahan. Prangkahan. Aton nabatian pinaka-latest weather forecast from DOST PAGASA. Thank you, thank you gid kay weather forecaster Veronica C. Torres. Wa man kita't gale warning. Ay, maalin kita? Makaron ta abi man, ano? Ay, wa man, ay, wa kita't bagyo. Ay, maalin na ta kita karon? Mayad man ta ngani ho, as of this time, hay medyo magugae-om aton nga panahon. Somehow, ma-minimize man anay rong init. Di ba, kon mainit atong temperatura, mainit man gali aton nga eugta. O, pati ro mga ugat it mga tanom, pati hilamunon nagapatabang man, ay, ay. Prangkahan. Prangkahan. Bukon eang it singhan nga, ay, indi sanda makaeaha ko anda nga pagkaon. Di ba, dumduman ta ron sa elementary ta, ang mga kasimanwa, photosynthesis nga ginatawag. Ro mga green leaves nga mga tanom, mga kasimanwa, duyon do naga-absorb it sunlight, no, mga kasimanwa. Kon mainit nga mayad, bukon ea't sunlight andang naa-absorb. Sa ibabaw pa gat aron, hay paalin do eapok nga mainit, mga kasimanwa, maka-trespasser ayhan don sa anda nga mga ugat, kaguoy man, no. O, ngani nga kinahanglan, kon makatiyempo, magpananom man gid kita it abo pa, busa, agud maggamig-gamig aton nga palibot. Makabulig kita sa pagsugpo sa climate change nga ginatawag. Di ba ga? Ay, indi ah! Ba't magbinulig-bulig ka timo? Manami ta ron nga puro lang kita impeachment. Speaking again of impeachment, mga kasimanwa, may ideya gid ro mga Pilipino kon sanday sin-o ro nagapasimuno. Bagos-bagos ta ra natang hinampang, ay siin ta kita, ang mga Pilipino naiipit. Naiipit kita. Ay, ano mayad? Hueaton ta pa ro eleksyon. May mga nakikita kita nga posibleng matabo, mga kasimanwa, ag kon magminatuod, well, dapat nga magbutang gid kita sa insakto nga panimuot, maging aware. Sagi sawsaw-sawsaw di karon, bugto ka, basi kon mag-martial law man. Prangkahan. Prangkahan. Para sadya-sadya eon, mga kasimanwa. Sige das rong krisis sa Middle East, entrahan ta pa gid martial law iya. O, kundi kanami turn it iri ana nga guwa. Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan. Di ba ga? Malipatan niyo man do isyu sa flood control project, ina uman kay Inday Sara nakatutok, ag makaron kay Senador Bato de la Rosa, pati man kay former Senador Trillanes. O, ICC. Mga kasimanwa, aki, mayad ta gina-idolize ta makaron do ICC, namangutana kita nga ordinaryo nga mga Pilipino. Ro taga-ICC ayhan ngara, makabakae man katon it mga notebook sa aton nga mga unga sa pag-abuton ngara nga enrollment euman? Makabulig ayhan sanda ra sa mga ayuda nga ginapanupod it gobyerno ta? Makabulig ayhan sanda ra nga makapabukae it aton nga mga tinug-on, ICC? O, mga kasimanwa, International Court, Maryusep. Prangkahan. Prangkahan. As simple as kutob ko mga nagadangop idto sa guwa, imo nga hambalon, balikan mo lang iya sa ubos. Mga wa't salig ra sa aton nga justice system, hamat idto gid. Mga kasimanwa. Pila eon sa mga napa-impeach, by the way, sa ma-recall ta? Si former President Ejercito Estrada. Wa man to it bulig it ICC, ag si former President Gloria Macapagal Arroyo. O? Kay pila ta sa mga karaya ngara nga mga mga pangaean sa patag it politika, ikumparar mo ta sa iba matuod. No? Kon mahigko ro pangaean it isaeang ka politiko, public servant nga naturingan, okay ta kanda, magsakar hay nagadaog ta gihapon. Ay kon kita ta ngarang ordinaryo nga mga Pilipino, may warrant of arrest ka, hay mahigko kaw ting sa panan-awan ku tawo. Indi kaw ting dayon katrabaho. Anda ta hay bisan maperde sa ginsakaran, hay pwede pa ta kauman kasakar. Animal ta ro pinagkaiba, no? Prangkahan. Prangkahan. Alas 5:20 aton karon ya oras, dali eang baga. Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan. May nagakukumpara ngani nga mana kon wa ara matuipan do parte sa eskandalo sa flood control project, basi kon mahagan-hagan pa ro aton ya pagpangabuhi. Mga kasimanwa. Dahil galing nabulilyaso, hala, sige, ro mga domino effect sa kada pagpangabuhi naton nga Pilipino, batyagan ta naton. Prangkahan. Prangkahan. Wa ta kita kadipara nga the more kita nga naiipit, mga kasimanwa, ro mga elite padayon nga nagiging elite. Hay kita nga mga pigado, pigado permi ag padayon man nga naga-ilili, ay, sorry gid. Prangkahan. Prangkahan. Mga kasimanwa, until now, wa it klaro ro naya nga sitwasyon ta sa daya kara nga presyo it diesel ag gasolina. Lipatan ta guman, the more kita nga nagatiniyog-tiyog hay naya nga nagaburingot aton nga piniino, mangabo lang kita kara sa pila nga adlaw. Prangkahan. Prangkahan. Presyo it aton nga mga baeakon, wa it naya nga nagahutuhot nga abi idum-ok man. Try to pressure man baga rong mga nasa likod it supposedly pag-price freeze man ngara ho. Daean ta tilinanga to. Ha? Mga kasimanwa, kon amat hay ideyahan lang man nga malipatan it tawo ro problema. Ha? Himo lang kita it activities. Ha? Himo lang kita it activities para nga malipatan ta ro mga problema. Padayon lang kita nga magpahumot-humot sa mga tawo. Padayon lang kita sa pag-create it mga resolusyon nga pampapogi. Wa baga kita it ideya ag usoy it paraan nga abi idum-ok naton daya ngara nga mga tawo, kaeuoy aton nga mga constituents. May iba ngara nga mga servants, public servant leaders naton hay may mga pundo ta ana ag may mga budget. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Otro man do mga nagapinahumot ngara parte sa nayang pagbukas kuno uman it Dumaguit Port. Makaron man lang ron, ha? Ay kato sa pila nga mga nagpungko rina, wa gid kita kakita nga may nagprokarar nga abi hay bisan panamion man lang rong ay makaeuoy nga comfort room sa Dumaguit. Ginalipat-lipatan ta. O, di baga? Kunta bago man ta maghangad it mabahoe hay may bisan sa maisot anay nga bagay, may nakita kita. Bukon ta it medyo ano baga, ro pagtratar lang hay, okay, ro port, pantalan hay para gat agid sa turismo, ay bisan para lang man sa aton nga mga ordinaryo nga mga pumueuyo nga nagatabok-tabok dikaron. Bukon ta't worth it nga abi ideyahan ta gid, gastusan ta. O, usuyan ta't pundo. Kon maisot do pundo siguro, wa gid siya ay. Man-o man lang ro nagabiyahe nga bangka. Kon maabutan ka't cut off, wa man. Oy, anay makon, hay barko ro ginaistoryahan, hay abo rayon nga nag-ila magpamati. Puro lang turismo. Puro lang magtutan-aw, medyo mga hari-hari baga nga gid dikara banda. O, di kato. Ro sugpo, di kato magusot sa piha. Sige eang, ha. Alinon ta gid lang ron. Leksyon pa more. Prangkahan. Prangkahan. Alas 5:24 aton karon nga oras, aw indi magkalipat, ha, mag-DTX 500, mga kasimanwa, makabulig raw when it comes sa paglimpyo it imo nga atay, paagi sa pagbuoe it mga higko, mga toxins nga halin mismo sa imo nga ginakaon ag ginainom kada adlaw. DTX 500 rong may pinakamataas nga ORAC ukon oxygen radical absorbance capacity value. Raya ro aton nga masaligan ag mairekomenda gid nga klase it power antioxidant. Raya man do naga-flush out it mga free radicals halin sa aton nga dugo nga wa kita kasayod, kabangdanan gali it pagkasamad it atong atay. Sa DTX 500, protektado kita sa delikado nga fatty liver nga kon mapabay-an, kabangdanan man it cirrhosis of the liver or cancer sa atay. Likawan ro paghubag it imo nga atay. Mag-DTX 500 kada adlaw. DTX 500, sarang mabakae sa mga butika ag sa Clinica de Alternativo Medicine and Wellness Center, Revendors Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. Basahon ta mga angan sa pagpanumbalik ta iba pa ninyo nga mga pa-shoutout, alas 5:25. Standby sa aton pagpanumbalik, mga kasimanwa, pagkatapos gid lamang pilang ka mga reminders, pangabay, hueat-hueat ta kamo. DTX 500. May powerful extract sang tubo kag amargoso. Duha ka compounds nga nagapanubo sang level sang imo blood sugar. DTX 500 nagatinlo sang imo magagmay nga mga ugat sa mata nga masami naga-damage bangod sa mataas nga blood sugar. DTX 500 kada adlaw agud malikawan ang diabetic retinopathy ukon pagkabulag sang mata bangod sa diabetes. Proteksyoni ang imo mata. Mag-DTX 500 ka na. Ano pa ginahulat nyo? Mag-DTX 500 na kita. DTX 500. D3 Bio with VCO. Ako si Ana. Before, problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kis-a, galab-ot gid tatlo ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio, baw okay gid ang resulta, subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga butika. DTX Coffee Mix. Eric Ledesma, mataas ang akon nga sugar, nabatian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Gintilawan ko man, nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay may ara ini gali sang ampalaya extract. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Unitop Kalibo is now open for rental space, 4 to 100 square meters for choose, such as bank, jewelry shop, ATM, PCSO Lotto, salon, massage, brand clothing, footwear, brand mobile phones, clocks, gifts, kitchenware, and many more. For inquiries, please contact at 036-500-6145 or visit at Unitop office located at second floor near furniture area. Maayong adlaw. Ako si Brian Rivera from the Heartthrob Bullies of Iloilo. We are a group of American bully owners and we gather together to talk about how we can become better fur parents. Sa kadamo sing obra, I need to take care of myself by eating right foods and regular exercise. I also have MX3 capsule, cholesterol and fat-free. Wala na akong hahanapin pa with MX3, tunay, natural, at orihinal. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa halagang 60 pesos lang, makakatulong ka na, protektado ka pa. Maaari ka nang maging bahagi ng Philippine Red Cross Membership Program. Bilang isang member, meron kang access sa iba't ibang services at assistance ng Philippine Red Cross. Ang iyong pagsali sa membership program ay magbibigay rin ng suporta sa mga serbisyo ng Philippine Red Cross na tumutulong sa mga taong nangangailangan. Maaari kang pumili mula Classic Membership, Premier Bronze, Premier Silver, Premier Gold, Premier Platinum, Senior Membership at Senior Plus Membership. Bumisita sa pinakamalapit na Philippine Red Cross chapter o pumunta sa link na ito. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Halika na at maging miyembro ng Philippine Red Cross Membership Program. Dahil dito, nakatulong ka na, protektado ka pa. Mga katagumpay, pakinggan natin ang isa na namang kwentong kagalingan ng ating mga kababayan. Si Nanay Linda po ng San Jose, Camarines Sur. Kuya Boy, mayroon po akong ikwento sa inyo. Kagabi po, yung apo ko po, bigla pong nagsuka tae. Opo. Pinainom ko na po ng loperamide, yung sa pagtatae, lahat-lahat pinainom ko na po. Sige-sige pa din. Ngayon, mayroon pa akong isang sachet ng rice coffee. Pinainom ko po yun. Yun lang po, natigil na po. Nakatulog na siya hanggang magdamag. Wow, galing. Opo. Kinabahan po ako, Kuya Boy. Siyempre, susuweruhan siya. Kasi Sabay-sabay po yung suka at saka tubig na tubig po yung pagtae niya. Kaya kinabahan ako. Mabuti na lang, mayroon pa ako natirang rice coffee na isang sachet na lang, Kuya Boy. Yun ang pinainom ko sa kanya. Wow. Nakatulog na siya magdamag. Wow. Gumaling na po siya hanggang umaga. Wow. Hindi na po umulit. O, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Beautiful girl. Uy, mare, kagwapa gid ang look ka makaron, a. Ihutik mo man abi ro imong sikreto kakon. Uwa ako it sikreto, mare. Alagang La Marquesa Facial Care and Spa ro akon ngarang itsura. Kumpleto abi una it serbisyo sa pampagwapa. May andang special treatment, facial, peel off and collagen mask, facial with diamond peel, warts removal, ag eyelash perm. Ag hara pa, may anda pa nga tattoo para sa eyebrow, upper eyelid, ag lower eyelid. Ag kasayod ka, mare, nga alagang La Marquesa man si Congressman Carlito Samson Marquez? Kita mo, uwa gid gakupas ra kagwapuhon. Ag baby face imaw gihapon. Ikaw, alagang La Marquesa ka ba? La Marquesa Facial Care and Spa, located at second floor ALG Building, 19 Martyrs Street, Kalibo, Aklan. Beautiful girl. Whirlpool simplifies daily life with innovative appliances for laundry, cooking, and cooling. And at the heart of it all is the Whirlpool refrigerator, helping to keep your food fresh and your kitchen running smoothly day and night. With Whirlpool's Zen Inverter technology, it cools efficiently and saves energy. Whirlpool, American innovation that works for your lifestyle. Making your world a little easier. Whirlpool. Maayong adlaw. Ako si Grishalan Espino from Iloilo. My friends made my life happier and brighter. Gani, they introduced me to MX3 capsule. Masaligan ko ang MX3 capsule kay cholesterol and fat-free ini. I also love MX3 coffee. Plus points pa kay high source ini sang calcium and vitamin C. I love MX3 just like I love my friends. Permi mo gid masaligan. Diri na ko sa tunay, natural, at orihinal. MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Paysayon halin sa Aklan Electric Cooperative or AKELCO. Rong Aklan Electric Cooperative hay magahiwat it ika-43 nga Annual General Membership Assembly or AGMA sa Mayo 16, dag-on 2026, Sabado nga adlaw, sa ABL Sports Complex, Estancia, Kalibo, Aklan. Raya rong kahigayunan it mga pinalangga nga mga miyembro konsumidor tag-iya it AKELCO nga masayuran ro mga recent developments ag nagakaeatabo sa taeatapan it AKELCO. Ag maipaabot ro anda nga mga suhestyon para sa ikamayad kong serbisyo it AKELCO. Angot kara, ginapangayo gid it AKELCO rong suporta it mga member consumer owners sa nasambitan nga asembleya. Sa mga mag-aatender, magparehistro online o mag-agto sa mismong adlaw it asembleya, daea rong power bill. Ginasaligan gid ro padayon nga pagsuporta it miyembro konsumidor tag-iya it AKELCO sa nasambitan nga asembleya. Abo gid nga saeamat. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Alas 5:32. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan! Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Prangkahan. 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 Alright, balik kita, mga kasimanwa, sa pagpadayon ta, alas 5:33 eon. Kasimanwang Jeffrey, good morning, kumusta ikaw? Ag sa mga taga-Ibajay, West Route, tuda. Route man kon route, route man kon route. Kanday Noy Oirin, Oji Martinez, Kyle Castillo, Robert Enerio, good morning. Gabiyahe man ikaw, kasimanwang Jeffrey, ay? Uy! Aw, sige, hay, kumusta na, ano, hay nagapupanago rayon kun amat aton nga mga van drivers kun may LTO. Kun may highway patrol group. Hambae it akon nga mga friendship, mga kasimanwa. O, baga tuo man na sanda, sir. Ama nano andang saga katon, hay, bi. Gaobra ta sanda ku andang trabaho, hay aton trabaho, obrahon ta man. Abi sa mga nagapupanago, adto ninyo abi to sa opisina, ag hingyoa gid abi. Ag sa mga opisina man baga, atubangon man it insakto, bukon it hinggan nga ipit-ipiton, ha. Gobyerno baga naton ngara hay kat very much willing man nga magbukas it palad, nano ro mahimo ta sa imo nga problema para indi kamo magpinanago. Ha? Ay, sugid man abi to sa pihak kay hay ginapabulig man mana kami kanda, sir, taw-an kami it prangkisa, i-renew among prangkisa, indi man mana sanda, abo man at arte. Hay tao baga, ah. Ay, sin-o baga mana, sir, do naila nga magpinanago man? O, ay, at least kun may intensyon kat imo, ro iba medyo wa gid, ano? Mabiyahe kat ang wa it mapuslan kuno rong gobyerno. Mayad kunta kun barato. Halimbawa, abi hay, isaea ka negosyo nga wa't permiso, maisingit ta lang, aton-aton man lang. Matuod man hay nagarenta ka abi mana, pero wa ka man it ginabayaran, ay ma-illegal imo nga operation. May karapatan ka baga nga magsunod man sa presyo ku iba? O. Ay, bottom line dayon, kun ma-corner mo, hay wa ka man ginapilitan. Aki, aton ngara nga Pilipinas nga pinalangga, oo, nga ginpanginmatyan kato ku aton nga mga baganihan, mawrawot ta kita. Ha? Hambae ngani again ni former Ornigat Jose Rizal, wa ta imaw nahadlok sa mga dayuhan, an atang ginakahadlokan ro kabobo it mga Pilipino. Ana man tang hambae ron, ha? Amaan, bobo kita? Prangkahan. Prangkahan. Basi sobrahan eon ngani kita't aga man. O, mga kasimanwa. Ay. Magpinanago matuod. Ay, may klaro. May violation. Ha? Pati tuloy ro mga pasahero nga nagabayad man it insakto, naaapektuhan. Pabalik-balik lang man pirmi senaryo iya sa Aklan. O, di ba? Dugangan pa gid dayon it mga abno man social media, ina man ro mga aswang. Wa man sanda nagapangsuyop it dugo. Ha? And again, kung diskumpiyado ka, videohi baga, indi sanda ro maakig, ah. Ayaw eang pag-obraha nga kabugo-bugo andang trabaho, ay anda man ron nga obligasyon, tapos imo nga babuyon, paagi sa i-post mo ato, tapos hay obrahon mong hibaygan ro mga otoridad ta sa karsada, ikaw karon mahinusoy sa pilang adlaw. O, di ba? Try to post man abi something nga positive nga maka-encourage sa aton nga mga igmanghod nga wa pa ta nakasayod kun nano rong tama ag bukon. Indi nga magpinaeagyo pagkakita't LTO na na-U-turn. Ay ro impresyon nga ginpakita, mga aswang sanda. Sanda ko mga taga-highway patrol group, bisan bukon. Di ba nga Engineer Marlon Velez, sir? Si Engineer Marlon Velez Land Transportation Office, naga-ideya man kung papaano mapaeapit do serbisyo sa mga tawo. Hay kita ta ro indi, hamaan. Ay ginpatihan pa ta naton do mga komento man to it mga bobo sa social media. Kon si Attorney Gadon pa, "Mga bobo kayo! Mga bobo kayo! May traffic enforcer, mga bobo kayo!" Idasok ta lang iduna sa ing pantalon agad. Alas 5:37. Prangkahan. Prangkahan. Kon magbalik iya. Taga-region ngani, mga kasimanwa, baw. Inadlaw, pilang days, may apat, limang adlaw, no? Bisan gabii or bisan inog-ilabas, hay wa ta kuno gailabas, gabilinantay gid lang. Abo kita siguro nga gatas or bueawan iya sa probinsya't Aklan. Ha, mga kasimanwa? O, tan-awa. Pati mga senador ag maeagko nga mga pangaean sa politika sa nasyonal, ila iya mag-uagto sa Aklan kay man may manami gid iya nga ginahingabot. O, iya man naga-invest ro iba, bangdanan lang ro iba nga debosyon kuno kay Señor Santo Niño. O, mabisita gid iya, daeagon don tanan. Mga kasimanwa, nami eot-a ro probinsya ta kan ngara, indi man da pagmakarunon it ibang tawo kon wa ka't mabuoe. Batuhon ka baga kon agbuoe-on do imo nga bunga kon wa ka man it bunga man. Actually, when it comes sa bunga daya, meron tayong nagawa dati. Kung maalala n'yo na ang bunga na yan ay may halong kemikal. Ro aton ngarang probinsya ta kan sa pagpanguna it aton nga Alas 5:39 aton karon nga oras. By the way, ha, ma-recap kita sa mga naging resulta it STL draws kahapon ag kabii. May mga nagkadakpan kahapon sa banwa it Balete, sa Crossing Dadoy. Pulan, mga kasimanwa, hambae ko iba nga mga netizen social media, pati raya ginapatos pa. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Kasimanwang Roderick Reynon, good morning. Thank you as always, ha. Salamat sa pag-advance kag pagpadaea it imo nga digital stamp. Pero makasabat karon hay aton nga mga kapulisan. Ro aton nga gobyerno nagaulikid man kuno katon nga mga pigado. Ngani nga maliban sa mga ayuda, ginapabantayan pa gid kita kon nano ro mga posible naton nga mga bisyo nga ginapatihan makapamudmod tapat sa aton nga sitwasyon. Kon do bisyo it pigado nga ginapatihan makaapekto, makapamudmod tapat sa ana nga sitwasyon, magiging pobre imaw tapat hay ro sugae, ay, bugto ka. Dali eang gid, alas 5:40. Report. Energy Police Report. May mga natipon nga balita si Kasimanwang Jeneline Gano. Go ahead. Kas Malbert, gaob sa Butkon ag gaob man sa may siki nga porsyon, dungday kara nga inagom it sangka misis matapos ngani nga sakiton imaw ra ako ana kara nga mister sa anda mismo nga ginaistaran nga panimaeay sa may Barangay Bakhaw Norte karay kara nga Domingo it hapon, Kas Malbert, natabo ray kara nga insidente. Kon siin ngani suno kay alias Nini ngara, no, sangka 28 anyos nga misis. Hay nag-umpisa man lang ro ngaray kara nga insidente sa anda kara nga tatlong dag-on ngara nga unga, Kas Malbert, bali pangaywan anda kara nga unga. Kon siin ngani nga ginabako ko ana kara nga 36 anyos ngara nga mister it tsinelas. Siguro kuno hay ray kara nga medyo ano, ang maeangas eang ro ray kara nga unga. Ngani naakig tana rong ray kara nga tatay ag ana ta ngani kara nga ginbako tana or ginbunae tana na it tsinelas rong tatlong dag-on ngara nga unga, Kas Malbert. Ag suno sa ray kara nga misis, hay bilang sangka nanay, hay nahawag man imaw sa ana kara nga unga. Rason ngani nga ginhambaean nana ro ana kara nga mister. Ag pagkatapos kara, hay sanda man daywa ko ana kara nga mister do nagbagaisan, hasta ngani nga umabot ana sa punto nga binunae ta imaw it ana kara nga mister it tubo, ag nag-agom tana imaw it gaob sa ana kara nga butkon, ag wa pa ngani nakontento, Kas Malbert, hay ginbako man it kahoy sa may ana kara nga siki, no, nga porsyon dong ray kara nga misis. Ag nasayuran nga hilong ta ngani rong ray kara nga mister, kag matabo ro ray kara nga insidente, ag pilang beses eon ngani sigon nga ginahimo it ray kara nga mister sa ana nga misis rong pagpanakit ba ngara, Kas Malbert, kon siin ngani dati hay nag-angkon man it black eye rong ray kara nga misis maghalin sa ana kara nga mister, matapos ngani nga baywon man imaw ra, Kas Malbert. Ugaling ngani hay wa imaw ra naga-report, no, sa aton kara nga mga kapulisan. Kay suno kana ginatiis lang man ngani nana rong pagpanakit kana it ana kara nga mister, bangod ngani nga naga-ano man sanda, naga-ano man imaw sa ana kara nga mga unga, Kas Malbert, kay wa man imaw naila nga magabueag sa ana kara nga mister dati kat nagaiba sanda ra. Ngani bangod sa ana kara nga mga unga hay gintiis nana ro pagpanakit ana it ana kara nga mister. Ngani kahapon kat di eot-a makaya it ray kara nga misis, or kusyang hapon hay di eot-a makaya it ray kara nga misis, no, nga ray ngani nga ginsakit imaw it ana kara nga mister, hay insigida imaw nga umuli sa ana kara nga banwa, idto kara sa Madalag. Ag kon siin ngani idto lang anay mo ra nagpalipas it raya kara nga gabii, ag kahapon nagdangop imaw iya sa aton kara nga Kalibo Municipal Police Station para ngani nga ipa-record rong raya kara nga insidente. Ag kon siin ngani ginpa-record raya sa aton kara nga Women and Child Protection Desk, iya kara sa aton nga Kalibo Municipal Police Station. Ag matapos imaw ra nga magpa-record, hay insigida nga nagpa-medical rong raya kara nga misis sa bangod ngani nga grabe it ana ro ana kara nga naangkon ngani nga gaob sa ana nga butkon ngara, Kas Malbert, ag gin-refer rong raya kara nga kaso sa barangay para sa nagakaigo kara nga disposisyon. Samtang sa dugang naton kara nga report, daywa ka binatilyo rong nakita nga hanaon nga takawan rong raya kara nga sangka vendo car wash sa may bahin it Oyo Torong Street, Barangay Poblacion, Kalibo, kaina lang gid ra it aga-aga, Kas Malbert. Ag base sa report it raya kara nga 30 anyos nga babayi nga tag-iya ko raya kara nga vendo car washan, hay mga alas 4, no, kaina it aga-aga, kat makabati imaw it raya kara nga sangag maghalin ngani sa anda kara nga car washan, raya kara nga medyo nagakagas ba ngara, Kas Malbert, nga mahapit man lang man ngani or kaiping man lang man sa anda kara nga ginaistaran nga baeay. Ngani matapos imaw makabati it raya kara nga kagas ngara or sangag maghalin ngani sa raya kara nga car washan, hay agi nga nagguwa sa anda kara nga baeay rong raya kara nga babayi para ngani nga sayuron kung siin halin rong raya kara nga tunog ngara, Kas Malbert. Ag pag-abot anana sa lugar, hay nakita anana rong raya kara nga daywa nga binatilyo ngara nga una uta sa sueod it raya kara nga vendo car wash. Ag kon siin ngani rong sambato sa raya kara nga suspek hay nagasaka sa pader, ag ro sambato mat-a hay kumbaga nagaserbi nga lookout ko raya kara nga kaibahan nana, Kas Malbert. Ngani insigida nga nagapangayo it bulig rong raya kara nga 30 anyos nga babayi sa street sweeper, no, nga una mahapit sa lugar, ag kat mapan-uhan raya sanda it raya kara nga mga suspek, hay agi sanda ra nga nagpaeagyo sa wa ni masayuran nga direksyon, Kas Malbert. Ag sa pagsikyar, pag-check it raya kara nga babayi, no, sa nasambitan ngara nga vendo car washan, hay wa mat-a it may nabuoe abi mana nga gamit or di kaya kwarta rong raya kara nga mga suspek ngara, ugaling hay anda kara nga ginsamad rong raya kara nga vendo car wash machine, ag pila ka mga parte it raya kara nga plywood ngara nga dingding ngara, Kas Malbert, dong ginsamad gid it raya kara nga mga nasambitan ngara nga binatilyo. Ngani makaron nga ginpa-record rong raya kara nga insidente sa aton kara nga Kalibo Municipal Police Station para sa dugang kara nga imbestigasyon. Samtang sa dugang pa gid naton kara nga report, padayon pa makaron nga naka-confine sa ospital rong raya kara nga sangka eaeaki matapos ngani nga eab-on, no, it ana kara nga kontra pasado alas 6 kagabii ra, Kas Malbert, sa may Sitio Talisay, Barangay Aquino sa banwa it Ibajay. Ag ro raya kara nga biktima hay sangka 49 anyos, ag ro raya kara nga suspek hay sangka 48 anyos nga pareho man sanda ra nga residente it Barangay Solido sa banwa it Nabas. Ag base sa aton kara nga impormasyon, hay raya kara nga nag-inaway ta ngani ro raya kara nga daywa ngara nga raya kara nga biktima ag raya kara nga suspek, bangod ngani sa raya kara nga anda baga, Kas Malbert, nga source it anda kara nga tubi ag kon siin ngani naabot ana or nauli raya sa raya kara nga pag-eabo, ag naigo ta ngani ro raya kara nga biktima sa ana kara nga itsura, ag sa ana kara nga may alima rong raya kara nga biktima, Kas Malbert. Ngani sa makaron hay sa kustodiya pa man it aton kara nga Ibajay PNP rong raya kara nga suspek matapos ngani nga maaresto it aton kara nga nagresponde nga mga kapulisan. Samtang sa pila naton kara ka mga municipal police station sa aton kara nga segundo distrito it aton kara nga probinsya it Aklan, hay wa man it mga ginrespondehan nga aksidente or insidente umpisa kahapon hasta kaina ngara it agahon. So, raya ra aton kara nga mahatod nga balita maghalin iya kara sa aton nga area of responsibility, si Kite Patrol with Kasimanwang Jerome Lastimosa, para sa patas ag may tagipusoong pagpanerbisyo publiko, Ako si Kasimanwang Jenelyn Ganot, Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Report. Energy Police Report. Alas 5:48. Aw, nagpamisok nga ako, 49 uta. Bantayan do iba pang mga development, by the way, ha? Developments. Sa mga nagkanabo nga mga balita, sa iba pa naton nga parte it probinsya it Aklan, mga kasimanwa. Recap anay kita sa mga naging resulta it STL draws kahapon ag kabii before kita magtakop. Unahon naton siyempre, May 11, 2026, 2 PM draw result. Again, hayra ro mga winning numbers, bo grabe man yung mga numero ra man. 22 ag 11. 22 and 11. 22 ag 11 sa tama nga pagpasunod. O, hara pa gid, grabe man yung kombinasyon. 7 PM draw result, mga kasimanwa, sa gihapon May 11, 2026. 7 PM draw, 38 ag 35. 38 and 35. 38 ag 35 sa tama nga pagpasunod. Sa gihapon naton gaton it Great Lion Gaming Ventures Incorporated, ro solo nga lehitimong partner it PCSO for Small Town Lottery Aklan. Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan. Ro problema ngara sa aton nga kuan, aton nga diversion road, no, sa may Lezo, mga kasimanwa, kung sa siin, sa madumduman, nakabuhi katon it information and at the same time, confirmation rong Lezo PNP, kada buean may aksidente. O, wa pa kita it konkreto karang information kay man nag-retired naman to si former Department of Public Works and Highways, Aklan District Office, Engineer, mga kasimanwa, ano nganing first name ni ma'am? Nalipat eon ako man, no? Ay, bukon abi sanda it close kato. Unlike kay former District Engineer, Engineer Hener Abergas, o, binuslan, mga kasimanwa, indi anay kuno si Sir magbaton it media. Ay, makon nga kuan ta ra, nga mga pagpangabuhi aton ra. Prangkahan. Prangkahan. Nasako-sako eang kato, pero kami mga time, mga kasimanwa, manggarit-garit man kita, manami siguro ay. Sing kakita, government office, bawag-bawagan una ro pagbisita it na, sige lang, akon man lang. Bukon man kita't makiawayon, mapinalanggaon kita. Pero ano ro abot it DPWH, as per information again, no, mga kasimanwa, kinahanglan di kato nga mag-supervise dapat. No, panahon pa to ni former Lezo MPS Police Captain Jover Punghon. No, ruyon ngaron nga sitwasyon yana sa diversion road. Nano pa gid ro kueang, tanan na lang nga pag-adjust man it gobyerno, sa hanay it gobyerno, obrahon, ay ro mga iba naton nga mag-ibanghod nga ga-expect ka kunta, lisensyado sa pagmaneho, bungkol! Mga kasimanwa, maeayo pa eang, kitang-kita mo nga intersection, tapos indi ka magminor. O, manami baga ron nga, in fairness baga hay, ang bago niya nga, hay, settled eon man, sabton no pagpabueong, ila ka nga may bali ka. O, ro babayi ngato nga nobya it motorcycle driver nga nabungguan, kumusta kaya to? Indi ka ma-loose brake dikon abi nga patig-ubuson, mapadaeagan ka it mga 70 dikon, kanamiton gid ag. Mga kasimanwa, nano pa ro kueang, taas-taasan do road strip. Katuyon nga gaeeupad ka man baga ngara ho. Ano pa gid ro kueang, another euman kita nga nayang stoplight. Kwarta euman. Prangkahan. Prangkahan. Mayad man aki kon ginadumdom ro safety. May resolusyon ayhan rin ha? Ay wa, masako makaron piyesta una sa Lezo, dali lang gid. Indi anay ro mga safety, safety ngaron. Tapuson ta anay ro okasyon. Prangkahan. Prangkahan. O, sa aton tana nga national government, tapuson anay ro impeachment. Saka ugaling ro pagkuliit it mga Pilipino. Unahon anay ro impeachment. Indi anay mag-ideya una, suguon eang galing ro Department of Energy nga adyasar ro presyo diesel, gasolina. Alas 5:54 aton karon nga oras, ginakasubo ko gid, by the way, dikara na lang gid anay hasta aton nga pag-ililiba sa Martes nga edisyon it palatuntunan. Before kita magtakop, hayra anay ro importante naton, mga kasimanwa, nga Energy Public Service Announcement. Energy Public Service. Energy Public Service. Uman nga ginapaisayod sa tanan nga mga amigo, amiga, kabataan, kapartidusan, kaparyentihan ni kasimanwang Wilma Tejada Kalinaw nga nagtaliwan sa pihak nga kinabuhi sa edad nga 79 anyos. Ina rong memorial vigil, ha, sa Poblacion, Makato, ag sa sunod pa man nga Sabado, May 23, 2026, schedule it hubong pagkatapos it misa alas 3 sa hapon sa Catholic Church sa Poblacion, Makato, wa gid mat iba, no, mga kasimanwa. Bago igatod sa anang ulihing kapahuwayan sa Makato Municipal Cemetery, nagapaisayod, kasimanwang Darlene Joy Kalinaw Malunay, anang unga. Energy Public Service. Energy Public Service. Hinduna eon man ngarang hapon, alas 2, no? Igahatod sa anang ulihing kapahuwayan si kasimanwang Danilo Sarabia Villanueva, nga, again, nagtaliwan sa pihak nga kinabuhi, May 2, 2026. May memorial mass sa Saint Jude Thaddeus Parish Church, mga kasimanwa. May graveyard service pa, no? Sa Municipal Cemetery, Andagao, Kalibo, Aklan. Do nagapaisayod, mga kasimanwa, anang pamilya or sige, o, ana nga bilog nga pamilya, mga kasimanwa. Energy Public Service. Energy Public Service. Alas 5:56 eon. Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart nga always nagapamati, always nagapati, ag always nagaapin sa 107.7 Energy FM Kalibo, thank you so much. May we all have a blessed Tuesday ahead of us. Indi kita magkalipat nga mag-ampo, magpangamuyo, magpasalamat sa tanan nga mga grasya nga nabaton naton, ag pagabatunon pa halin sa mahal nga Diyos. Kabay again, ang mga blessings ngara magapadumdom katon, oy, walang taong nabubuhay para sa sarili lamang. Aton nga partner technical, Chief Noriel Pastrana, sa overall supervision it amon nga CEO o kon Chief Executive Officer, kasimanwang Apple Saraspi III. Para sa patas ag may tagipusoon nga pagpanerbisyo publiko, sa gihapon ako ron, the good vibes man, kasimanwang Malbert Dalida it number 107.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko, ko, ko. Prangkahan. Prangkahan.